Dembaş temaşevanên hêja. Îro em ê waneyeke nû bibin. Waneyeke kin û kurt û hêsan. Navê waneyê rojên hefteyê. Ka em dest bi waneya xwe bikin. Rojên hefteyê, Eyyam el-usbu' die Wochentage. Her hefteyek ji heft rojan pêk tê. Bi xwe navê hefteyê jî ji vê ewê tê, vê navlêkirinê tê. Ji ber ku her heftek ji heft rojan pêk tê yan jî çêdibe, em jê re dibêjin hefte. Yetekewwen el-usbu' min seb'et eyyam. Die Woche besteht aus sieben Tagen. Em ê navê rojan nabêjin. Şemî, Sebt, der Samstag, Şemî, Sebt, der Samstag. Yekşem, El-Ehed, der Sonntag. Duşem, El-Ithnein, der Montag. Sêşem, El-Selasa, der Dienstag. Çarşem, El-Erbia, der Mittwoch. Pêncşem, El-Xemîs, der Donnerstag. În, El-Cum'a, der Freitag. Îro, El-Yewm, heute. Îro navê demekê ye, em dibêjin îro. El-Yewm, heute. Anha ya jî niha, El-an, jetzt. Jetzt. Duh an jî duhû, em carna dibêjin duh, carna dibêjin duhû. Yewme ems, gestern. Sibe, Gaden, morgen. Sibe, gaden, morgen. Îro çi roj e? Ma huwa al-yawm? Welcher Tag ist heute? Îro çi roj e? Ma huwa al-yawm? Welcher Tag ist heute? Îro pêncşem e. Îro pêncşem e. El-yewm huwa el-xemîs. Heute ist Donnerstag. Sibe çi roj e? Ma huwa yewm el-ghad? Welcher Tag ist morgen? Sibe în e. Gadan huwa el-cum'a. Morgen ist Freitag. Sibe roja înê ye. Gadan huwa yewm el-cum'a. Morgen ist Freitag. Du sibe çi roj e? Ma huwa yewm ba'd el-ghad? Welcher Tag ist übermorgen? Du sibe çi roj e? Ma huwa yewm ba'd el-ghad? Welcher Tag ist übermorgen? Îro pêncşem e. El-yewm huwa el-xemîs. Heute ist Donnerstag. Duh çi roj bû? Eyu yewmin kâne ems? Duh çi roj bû? Eyu yewmin. Kenne ems, Welcher Tag war gestern? Duh çarşem bû. Ems kane yewm el-arbîa. Gestern war Mittwoch. Pêr çi roj bû? Maza kane ewwela ems? Welcher Tag war vorgestern? Pêr sêşem bû. Ewwela ems kane yewm el-thalatha. Vorgestern war Dienstag. Bi vê şêweyî em gihan dawiya waneya xwe, bi hêvî me ku hûn jî li mal baş bixwînin, lê vegerin û wan rast bi lêv bikin. Heya waneyeke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.